kumríksudung Mising ané lutad kané tané réngamém. Dhakuakhana Rubang molek lok Mising réngamém mokelípdanpé méla Elections Commission of India anupé rulennam Rubang molek dém ruyot kumanam légangé silo Dhakuakhana Rubang molek lok Subansiri éla Borkhamukh Gaon Panchayat lok duné Mising opín kébang kídíngé Lakhimpur DC kokki ECI lopé mépa doji gambika. 112 nong Dhakuakhana Rubang molek do duténé Subansiri éla Borkhamukh lok 20 kopé dolung bomboné kébang abu kébané bíng odokké ager ajon appíngé Lakhimpur modum lopé gíla Lakhimpur modum lok DC ager gerko okum lo Lakhimpur modum lok DC Sumit Satawan ké alakki ECI lopé mépa doji gambilíkka. Silokké sé kínggírupé ménggapénam ager taru do MMK kini kébang odokké Namoni Borkhamukh College lok poriné Rutum Sorot Taid, MMK kini kébalok ager ajon odokké Subansiri dolung kébalok kébang abu Khonindro Medok odokké opín kébalok ager ajon éla dolung bomboné abu nébíng odokké pinyo burné tanié gítensula mépa dojik binam agerém ito. Mépa dojik dokki opín kébangé barokpé lukan bitung Dhakuakhana molek lok duténé 20 kopé dolungém bapak gela édílosin kangkítat kémanam na obosta Rubang molek lo malíkpé ménam ager dé aimang. Émpila édémpiné régam jiyut moné ager dém lomdan na moin gekula popé ké dungko Dhakuakhana Rubang molek do dumo gekula réngamém royampopé ansi régípé vote ém bila dumopé lagidag émna silo Subansiri éla Borkhamukh réngamé lupang gela mépa doji gambito. Silokké lutadé éddobong.